الحمد لله الواحد الأحد المنزه عن الشريك والشبيه والولد، والصلاة والسلام على سيد البشر وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى الأثر، وبعد. Тахана бусулба нахана юкъахь шортта къийсамаш го вайн дуьненан хӀума хьалаьцча, динехь долу хӀума хьалаьцча, массо а хӀуманна тӀехь бусулба нахана юкъахь къийсамаш бу, хӀораннина ша бен нийса ца хеташ, хӀораннина ша бен бакъонна тӀехь ца хеташ, хӀораннина ша дуьйцург бен дош ца хеташ. Делахь иза кхин цецвала хӀума дац, хӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен замангахь хьадийцина, тахана вай замангахь хир долуш долу хӀара вай хьал, иштта вайна юкъахь хир болуш болу хӀара къовсам а, и хьадийцина ца Ӏаш, и зама шайна тӀекхаьчча, цу заманга шаьш девлча, аша хӀун дан деза, иза а вайна Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдина. Массо а хӀума а вайна билгалдина, АллахӀа, цуьнан элчано вайна бусулба динехь билгалдина, охьадиллина ду, делахь оцу АллахӀа, цу элчано вайна тӀеӀоттаделла долуш долу хӀума цхьа хӀума тӀеӀоттаделча, цу АллахӀе, цу элчано хӀун боху те, вай хӀун дича хӀара вайна тӀеӀоттабелла болу бала балахь я кхин хӀума далахь, дӀаер ю те и проблема ялахь, и хӀун дича дӀаер ю те, цуьнга ца хьовсу вай, оцу АллахӀе, Пайхамаре хӀун боху, цуьнга ца хьовсу вай, хӀора а шен-шен хьекъалца, хӀоранна шен-шен хетарг лелош дӀавоьду. Пайхамар асхьабо дуьйцу, шаьш дара Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа хевшина Ӏаш, Пайхамар чӀогӀа хаза хьехам бира шайна, дукха чӀогӀа цо хаза хьехам беш, шайн бӀаьргаш чу хих дуьзнера, шайн дегнаш кӀадделлера. Шайх цхьаммо элира: «Я РасулаллахӀ, хьо тӀаьххьара Ӏадика еш тхуна хьехам беш санна ма ву хьо, цхьа алахь тхоьга, цхьа весет дехьа тхоьга», аьлла. Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فإنه من يعش منكم ير اختلافا كثيرا وإياكم ومحدثات الأمور فإنها ضلالة», аьлла. Шух цхьа хан заманга ваьллачун шортта нахана юкъахь къийсамаш гур бу шуна, «وإياكم ومحدثات الأمور», керла юкъадевлла долу хӀуманах ларлолаш аьлла, «فإنها ضلالة», и керла юкъа мел даьлла долу хӀума тилар ду шуна аьлла. «فمن أدرك ذلك منكم فعليه بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين», аьлла Пайхамар кхидӀа. Цу заманга шух цхьаъ валахь, шен суннатах, шена тӀаьхьа вогӀуш волу виъ халифин суннатах тасалолаш, и ларделаш, «عضوا عليها بالنواجذ», шайн кхелашца хьалацалаш иза, аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цергашца лаьцначул а чӀогӀа лацало кхеле цо ма-хьа, цундела и кхелашца хьалацалаш и суннат, аьлла Пайхамар, оцу кхелашца ахьа чӀогӀа хьа ца лацахь, оцу суннат тӀехь латталур вац хьуна бохучу маьӀне. ТӀаккха тахана и зама, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йийцина йолу зама, и шуна юкъахь къийсамаш гур бу шуна бохуш йолу зама вайна тӀеӀоттаделла, и тӀеӀоттаелча хӀун дан деза а цу хьадисехь Пайхамар вайга хьадийцина. И зама тӀеӀоттаелча, и шайна юкъахь къийсамаш болабелча, шайна шортта юкъахь къийсамаш эгахь, шен суннате, шен тӀаьхьа вогӀуш волу виъ халифин суннате дерзалаш аьлла. Нийсо лоьхучунна, нийсо тӀехь саца луучунна цхьа а хала хӀума дац, ша лелош дерг динехь долу хӀума далахь, дуьненан хӀума далахь, муьлхха ша лелош долу хӀума ша нийсонна тӀехь вуй и хаа лууш валахь, Пайхамар суннатций, Пайхамар тӀаьхьа вогӀуш волу виъ халиф суннатций догӀуш ду дац хьаьжчахьаний, цхьа а хала хӀума дац ша нийсонна тӀехь ву вац хаа. Делахь хӀораннина ша дуьйцург нийса хеташ, хӀораммо ша бохург хьалха а доккхуш дӀалелаш хилча, тӀаккха нийсонна тӀекхиа, нийсонна тӀехь латта тӀаккха хала хуьлу. ТӀаккха цхьанна хӀуманна тӀехь барт ца хуьлу, тӀаккха къийсамаш а хуьлу. Къийсам дӀа маца бер бу, хӀора ша лелош долу хӀума Пайхамар суннатций, цуьнан тӀаьхьа вогӀуш волу виъ халиф суннатций, хӀокху цхьана хьадисо бохург дичахьана дӀабер бу, ша болу къовсам бусулба нахана юкъара. ХӀунда аьлча Пайхамар хьан ма дийцина вайга иза. Пайхамар хьадийцинарг цхьа суннат бен дац, и шайна юкъахь къийсамаш баржа болабелча, шу хӀора а Пайхамар суннатана тӀе веачахьаний дӀабер бу боху Пайхамар иза. Суннат цхьаъ бен ма дац. Вай эзар дакъа а хилла бусулба нах дӀасабахана бекъа а белла. ХӀора юханехьа оцу Пайхамар суннате хьан веачахьана, Пайхамар тӀаьхьа вогӀуш волу виъ халиф суннате хьан веачахьана, хӀора а ша лелош болу некъ Пайхамар суннатца богӀуш буй те хӀара сан некъ аьлла хьаьжчахьаний, шен суннатца богӀуш берг дӀа а лелош, догӀуш доцуш долу шен хӀума цу юкъара дӀа а доккхуш дӀавахчахьаний, тӀаккха барт хуьлуш ма бай, суннат цхьаъ бен доцу хӀума дела. А хӀора шена хетарг хьаладоккху, шена хетарг леладеш дӀавоьдуш хилча, тӀаккха цунах барт ца хуьлу, хӀора адамийн, миллион адам делахь, оцу миллион адамийн хӀоран шен-шен кхетам хуьлу, цхьаъ а вукхун кхетаман реза вац, важа вукхун кхетаман реза вац. А Дала охьадоссийна долу Пайхамар суннатана ша верг вай реза а хилла, цуьнан суннате вай юхадерзахь, тӀаккха массеран некъ, массо а бусулба нехан некъ цхьа некъ хилла дӀабоьду, юкъара къовсам тӀаккха дӀаболу. Боккъалла нийсонна тӀе вала лууш, боккъалла и юкъара цакхетамаш дӀабовла лууш, боккъалла юкъахь барт хила лууш верг ас тӀе ван везаш ву, кхин некъаш леха безаш бац, пайхамар суннатан тӀе ван везаш ву. Ша лелош долу муьлхха хӀума динехь долу хӀума хуьлийла, дуьненан хӀума хуьлийла, иза пайхамар суннатца дуста дезаш ву, нагахь ша нийсо езаш валахь, бакъонна тӀехь ша хила лууш валахь, барт ша хила лууш валахь. Иза доцуш кхин некъ бац барт хилла а, нийсонна тӀехь латта а цхьанне хӀуманна. ТӀаккха муьлхха ша лелош долу хӀума нийса ду, дац хьажа лууш валахь, пайхамар суннате хьаьжчхьана, цхьа а хала хӀума доцуш, хӀара цхьа хьадис шен дагахь Ӏамийна, цхьана хьадис правил дӀаяхьчхьана, шен дахарехь хӀара правилин дӀалелчхьана, цхьа а хала хӀума дац нийсо езаш волчу стагана. ТӀаккха бусулба нахана юкъахь шортта болуш болу ца кхетамаш, ши бусулба стаг вовшах мосазза кхета, массара а буьйцуш берш вовшийн болуш болу бартий, вовшийн болуш болу къийсамаший, вовшийн болуш болу ца кхетамаший, массахьана буьйцуш уьш бу. Бусулба нахаха цхьанне хӀуманна тӀехь барт боцуш болуш санна, и ца кхетамаший, и болуш болу бартий, и болуш болу къийсамаший, уьш дукха бийцар ву, уьш кхин а сов ма догӀу, и даг чохь и лазарш кхин а сов догӀу цо, адамаш вовшийн кхин а дардо, вовшийн мостагӀалла тӀедохьу а цунна кхин а уьш дийцар ву, уьш калдахар ву. ТӀаккха цкъа мукъан и массеран бусулба нах барт болуш долу хӀума ша ма ду вайн юкъахь, бусулба нахана юкъахь, массеран цхьа барт болуш, массо а цхьа вовшийн реза а волуш долу хӀума ша ма ду, уьш ца дуьйцу цхьаммо, и хӀумаш Ӏад дуьту, массара а дуьйцуш дерг вовшийн болуш болу ца кхетамаший, вовшийн болуш болу къийсамаший буьйцу массара а. А цо и хӀума кхин калдахарий, и дардар бен хӀума ца до. Цуьллий цкъа мукъан и массеран бусулба нах барт болуш долу хӀума ша дийца ма деза вай цкъа мукъан. Уьш ша дан ма ду вайн юкъахь. Масала, муьлхха хӀумаш хир ду массо а бусулба нехан барт берг аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьихь долуш цхьа хьадис хьадеанехь, цхьа хӀума хӀара иштта ду я вуьшта ду, хӀара хӀума дича хӀара хуьлу аьлла хьадеана долу хьадисехь, сахьихь далахьа, цхьанний бусулба стаг, шина бусулба стаге цкъаллиг цкъа вовшийн юкъахь къовсам хила йиш йоцуш долу хӀума ду. ХӀокху цхьана хьадисехь хӀара иштта ду аьлла хьадеана хьадис далахь, и хьадис сахьихь далахь, бух болуш далахь и хьадис. Цкъаллиг цкъа шина бусулба стаг цу тӀехь къовсам хир ма бац, хӀара иштта дац аьлла, хӀунда аьлча ша бусулба ву цу шиммо бахахь, пайхамарера хьадеана хьадис а хилча, къовсам муха хир бу, хӀара иштта ду пайхамар бохуш хилча, шина бусулба стагана юкъахь къовсам хила йиш а ма яц. ТӀаккха и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадеана долу, сахьихь долуш хьадеана долу хьадисан тӀехь, пайхамар суннат тӀехь, вай массеран, массо а бусулба стаг барт хуьлуш долу хӀума дуй, массо а бусулба стаг реза хуьлуш долу хӀума дуй. ИншааллахӀ, хӀора дийнахь пайхамар цхьацца суннат дуьйцур ду-кх вай, и вай массо а бусулба нехан барт хуьлуш долу хӀума дуьйцур ду-кх вай хӀора дийнахь, иншааллахӀ. ИншааллахӀ, кху некъа тӀехь вай байракх хир ю-кх: «وإن تطيعوه تهتدوا», шу цунна тӀаьхьадазахь, нислур ду шу аьлла долу АллахӀан дош. АллахӀа боху-кх иза, шу оцу пайхамаран тӀаьхьадазахь, нислур ду шу боху АллахӀа вайга. ТӀаккха цу тӀехь дерзор ду вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه.